Vanuatu is a South Pacific island nation where traditional values are highly honored but increasingly threatened. Much of the population relies on plants and the environment for food, housing, clothing, and medicines. But in many areas, people are confronted with a transition to a Western-style, cash-based economy. Unsustainable land management, climate change, and the loss of traditional relationships to the natural world are contributing to an erosion of the rich Melanesian biocultural heritage. With these changes, loss of habitats and plant knowledge is accelerating. To address these problems, the Plants Mo Pipol Blong Vanuatu project seeks to preserve biocultural knowledge by helping communities keep their knowledge in practice, and works to discover, document, and conserve the plant diversity and plant-based traditional knowledge of Vanuatu, a globally important biodiversity hotspot. This project empowers local people to conserve and use their own biological and cultural heritage to improve their quality of life in a resilient and sustainable way in the face of rapid global change. I'm one of the researchers here on the Plants Mo Pipol project to help document the plants of Vanuatu, their uses, and is also their indigenous language names. And the project really started from my early experiences in Vanuatu dating back to 2003. I came on a 3-week expedition to look at plants in Tanna, in Efate, and in Santo. And right from the beginning, I knew this is a special place in terms of not only the plant diversity, but also the diversity of languages and the amazing culture that was preserved here. And in 2006, I was lucky enough to participate in the Santo 2006 expedition. It was a much longer expedition. We spent over a month in Santo, and then I came down on my own to Tafea province, and that's really when I started learning how Tafea was such a rich place culturally and where the traditional practices were maintained. And so when I moved to New York, I started talking to my colleague Michael Balick, and we discussed opportunities for working together in the Pacific. And so we decided to try to come to Vanuatu to begin this project. Lo stating blo ol olfala blo ol kastom singsing blo yumi lo aelan blo yumi lo Tanna, ol olfala oli bin karem lo wan spirit blo olgeta we i kamaot lo man i blo, spirit i blo lo bambu nao. Oli karem saon blo hem, oli karem, oli singsing lo hem, oli kam, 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 naoia olgeta oli stap singsing lo hem olgeta. I gat sam man blo singsing, sam man blo mekem sam samting, be ol man we oli responsibol lo singsing, oli karem singsing. Laen blo olgeta, oli karem singsing lo bambu ia nao. The New York Botanical Garden has a Pacific Island program of which Plants and People of Vanuatu is a part, Plants Mo Pipol Blong Vanuatu. And our goals are to study the Pacific Island flora, especially in places where the flora is not known, the plant species are not known, there's no list. So we make inventories. Another objective is to study the way in which people use the plants traditionally as well as today. And that's the production of ethnobotanical books and community manuals so that people will remember the knowledge and keep it in practice so that it can serve future generations in order to improve livelihoods, resilience to change, and sustainability. And the third question or activity that we undertake is to look at how plants can improve primary health care, for example, nutrition and other ways that knowledge of plants and use of plants can improve people's health and livelihood and quality of life. And then when we know those things, we try to work with local communities to identify conservation areas, because the forest is very important to not only the people of Vanuatu, but to people of the world. In fact, we say forests equal life, which is a very short way of saying that our lives, our livelihoods, our happiness, our health, all depend on having an intact forest. Forest hemi plei wan very important role lo livelihood blo yumi ol pipol blo Vanuatu, and also blo sustenem yumi blo hao nao yumi save go about, blo hao nao yumi save lukaotem ol resources we yumi gat lo Vanuatu. So wetem projects we hemi kam insaed lo yumi lo Vanuatu, hemi Plants and People blo Tavea, hemi actually plei wan very important role blo mek sua se ol forest blo yumi, yumi lukaotem, yumi protektem lo wan wei we yumi no save kosem ol destructions blo hem, and also yumi protektem lo wei we ol benefits blo hem, ol pikinini blo yumi, ol next generations we oli kam bihaen, bae oli save gat access lo hem. So yumi lukim fulap samting finis we ol communities, ol pipol oli enjoem resources we hemi stap lo saed blo forest. So project hemi kam insaed blo yumi mek sua se understanding blo resources hemi kam klia lo ol pipol. Pipol oli understandem that relationship, linkages we hemi stap within custom and culture and people. And taem we yumi lukluk lo holistic approach, yumi kam blo faenemaot se pipol bae oli no save go without environment. Insaed lo bus hemi wan bigfala university. Stap insaed lo bus, yu toktok lo nature, hemi givim yu save, hemi daerektem yu lo wei we hemi givim flaoa, lo wei we hemi mekem frut blo hem, and everything, ol insek tu, oli givim yu daereksen lo laef blo yu. Insaed ya i gat university. Insaed tu lo forest i gat hospital, i gat hardware, i gat, yu save nemem, i gat supermarket. Supermarket hemi min se yu go antap lo bus, yu mekem garen blo yu, evri samting we yu wantem planem, akoding lo sisen blo hem, and harvesting akoding lo sisen blo hem, yu karem i kam. That's supermarket. Taem we mi talem se hospital, hemi holem evri medisin blo yu. Yu save go antap ya, yu kakae ol frut, yu kakae ol lif, yu kakae ol roots, yu kakae ol frut we i yang. Hemia nao hemi hospital blo yu. And taem we mi talem se boma, I mean, hardware, yu go yu karem timba blo yu antap ya, rop blo mekem haos, lif blo mekem haos. Hemia nao hemi hardware. Most recently, we had this discussion with Jean Pascal about a cultural school. It was really his idea. He said it would really be great to teach the young people the information that was being slowly but surely lost. Tingting blo mi statem cultural skul ya, hemi wan longtaem vision blo mi since we mi stat wok lo Vanuatu Cultural Centre, and then oli transferem mi kam lo Tafea Cultural Centre. Hemi about 10 years now, from now, we mifala i stap wok nomo. Mifala i stap mekem sam collection lo Tafea Cultural Centre. Mekem nara samting, be tingting blo mi stap strong se olsem wanem, sapos wanem we mifala stap traem blo tokbaotem, and then bae mifala i traem putum into practical. Mekem se tingting i se mi traem faenem samfala fren, o somehow mi save hostem wan cultural skul. Mekem se mi kam lo community, lo ples ya hemi wan healthy community, hemi wan community, hemi yet to go community, hemi wan community we wok blo olgeta i gud tumas, custom governance blo olgeta hemi gud, oli wok folem ol kastom prinsipol, mekem se mi gat tingting ia blo askem olgeta se mi save hostem fes edisen blong Sakrau Kastom Skul. So Sakrau Kastom Skul, hemi minim nomo lo daelek blo Nafe, hemi min se blo yumi. Blo yumi o yumi tu, hemi nao Sakrau. Sakrau min se blo yu mo mi. Yumi. Mi mi kam lo saed lo bambu. Lo lanwis blo ples ia oli kolem Tarenau. Mi lanem ol yangfala. Bambu olsem, bifo ol apu blo mifala oli stap, olsem bifo ol yangfala oli stap mekem pleple olsem we yu lukim oli stap mekem lo ples ia gogo. Afta jenis i stap kam, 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 spirit i karem Tarenau ia nao. I blu lo hem, i kam, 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 kamaot lo nakamal, i luk ol man oli stap pleple lo ol pleple olsem. Afta i blu lo Tarenau i kam kamaot, i karem saon blo kastom singsing i kam kamaot. Afta oli kam joen wetem hem, oli mekem kastom dans. Olsem tede ol kastom dans ia nao we sapos yu wokabaot raon lo Tanna yu luk ol man Tanna oli stap mekem dans lo hem. Spirit hemi karem i kam. Yeah, from Daily livelihoods blo ol pipol insaed lo communities oli dipen entirely lo resources we hemi stap insaed lo forest. So forest hemi sustenem laef blo ol pipol, even lo saed blo wota, lo ea, mo lo kakae. So ol provisions blo forest we hemi givim lo yumi, yumi ol pipol yumi should appreciate them in a way blo yumi mas lukaotem, yumi mas protektem. So wetem intention blo yumi save gat wan cultural schools we hemi stap lo ples ia, lo ples blo yumi, hemi kam in blo hemi save eduketem, hemi kam in blo hemi reshapem, hemi alaenem, o hemi trenem yumi lo hao nao yumi save lukluk ahead o lukluk beyond, lo yumi save lukaotem, yumi save manejem, yumi save hamonaesem ol contributions blo forest, blo culture we yumi valuem insaed lo society blo yumi, we hemi save helpem laef blo yumi. Yumi no save go without environment. Yumi no save go without culture. Hemi interrelated blo mekem se yumi valuem, yumi cherishim, yumi liv lo hem, olsem hemi kam pat blo livelihood blo yumi. So overall lukluk we yumi stap blo kam witnesem lo dei tede, pipol oli hapi, oli delighted, oli appreciatem from hemi pat blo laef blo olgeta. Hemi kam blo hemi enrichim laef blo olgeta, blo oli save luk beyond, blo oli save kontiniu blo enkarejem ol pikinini blo olgeta, blo oli save gat that interest in order blo minimaesem ol problems blo technologies we hemi kam insaed tede, we hemi kosem bigfala impact insaed lo communities blo yumi, ol understanding, ol knowledge blo ol environment, ol custom o culture hemi lus. But hemi gud blo yumi kamap wetem ol initiative olsem ia blo yumi save helpem ol young people especially blo oli gat tingting blo oli save revivem o lukluk bak blo hao nao oli save helpem laef blo olgeta wetem ol values, ol knowledge, ol save, ol customs we hemi stap blo yumi save kontiniu blo yumi save bildimap blo olgeta blo oli kam ol very valuable people insaed lo wan society, blo oli save manejem, oli save lukaotem ol resources we oli gat lo ples blo olgeta. So wetem ol tingting ia, Forestry Department hemi stanap lo wan vision blo hem blo yumi mek sua se forest and people, o forest throughout lo nation blo Vanuatu hemi mas sustainably managed in a way whereby ol benefits blo hem bae pipol oli save kontiniu blo oli save enjoem lo taem naoia mo taem we bae hemi kam. Tingting blo bihaen lo statemap wan cultural skul, hemi, mifala i no go into cultural school straight away. Mifala i mas reforestation o planem bak ol trees bakegen, mo mifala i mas sud presevem sam tri, especially blo mekem haos lo hem from cyclone after cyclone. Mifala i luk se mifala i stap sot lo ol tri nao. Mekem se taem ol grup oli bin kam wetem mifala long ples ya, mifala i bin go tru long projek ya, mo mifala i go i finisim. Mi no finisim gud, be mifala i enlajem projek ya i go as far as Aneityum, i kasem ol ples olsem Futuna, samfala ples long Ero, iven raon long Tanna lelebet. An taem we mifala i finis wetem samting ya, mifala i luk se i gat impak blong hem. Taem mifala i bin luk impak blong hem, tingting blong mifala, mifala i ting se i gud blong mifala i sud kambak bakegen. Kambak bakegen blong mifala i sud statem wan kaljaral skul long ples ya. An kaljaral skul ya espeseli blong helpem ol pikinini blong mifala from we taem mifala i luk se klosap long future to come, mifala i luk olsem se bambae klosap ol pikinini blong mifala bae oli lusum plante samting. Wan, for example, wan, mifala i tingbaot blong eduketem olgeta long ol lanwis blong mifala. From plante pikinini taem oli toktok tede, oli toktok long lanwis we yu harem sam saon blong lanwis ya, i gat mebi Inglis long hem, o mebi yu harem se i gat Bislama long hem. Olsem lanwis ya bae yumi save kolem se hemi half-caste lanwis. But then after all, mifala i tingting se, oke, blong mifala i go tru long kamaot long hem wan klia ples, mifala i ting se i gud blong mifala i statem wan educational culture, educational culture. Long ples ya nao mifala wantem tijim ol pikinini blong mifala long hao ol bubu blong bifo, ol ka blong bifo, oli bin kam antap long wetem haosing blong olgeta, living blong olgeta. Mifala i no wantem distebem ol youngsters long oli wantem liv long westernization, mebi ol samting we i stap kam. But mifala i wantem tijim olgeta, hopefully blong oli mas kambak long hao ol bubu blong bifo oli bin stap long hem. So the idea of the Custom School was to bring people together from different parts, in this case in South Tanna, primarily in the Nafe language, and to discuss the connections between preserving their culture and the plants that they need to preserve that culture from their forests. And so the custom house that's right behind me is a perfect example of that. You can't make this custom house with just the plants that grow around the village. You have to go into the forest because there are certain species that are only found in primary, pristine forests. And so it's really a shining example of not only our project and the custom school, but the whole idea about trying to preserve plants, people, and their custom. So maybe just one last question. Today you have seen And one of our aim is that you go out to your community and see whatever your community is losing. Example, the languages, the ways you do your gardening, the ways you build the houses, and the ways you look after your marine life. And then from there, you have to focus on which one you want to revive back to your community. And one of the most important one is our custom school, because that's where you can train up the young people and teach them where they are and teach them the two difference of the development. As I have already mentioned, that there are two kinds of development. One is from the land itself, and the other one is being washed ashore by the rough sea. So the custom school is very important because our old people are dying very rapidly, and we have to grab them and encourage them to pass on the knowledges to our young people so that they know who they are and they know where they belong to. And at the same time, we teach them to respect our nature, to respect our own people as well. Nikawok, nikawe yaramara. Nimwe yaramara o yaramanu. Inramom num nikawok. Kave hemi olsem bae mi talem se hemi blong king. Lanwis mifala i kolem yarman. Kava blong hem hemia. Afta mifala i save yusum long seken sisen. Afta long woman, i min se i mekem olsem yumi stap tokbaot lastaem ya se woman i stap mekem rot. Olsem long kastom se yumi stap fasem taet relationship between yu mo mi long rop ya nao. Long Lanus nafe mifala i kolem tapunga. Pikinini we kava blong hem ya bae i hang long rus blong hem i stap bihaen. Afta yar manu blong nakamal i stap karem kava ya olsem ya long raet han blong hem. Afta i stap wokabaot, pikinini i stap hang long ples ya, tufala kam bae yu stap wajem se ol seremoni ya we i stap ya, tri o fo faef seremoni long nakamal ya, wijwan nao blong hu, hemia nao blong hu, hemia blong hu, bae yu wajem long sam ya nao. Gogo las wan, bae evriwan oli sakem i go antap. Hemia we i folem rod ya bae i lukluk olsem. Hemia we i folem rod ya bae i lukluk olsem. Hemia bae i folem rod ya bae i lukluk olsem. Right, there's so many environmental cues that the forest has. So we've seen what are sometimes called calendar plants. So in the forest yesterday when we were collecting, we saw a plant that we call scientifically Hedycarya dorstenioides. And when that plant is making its ripe fruits, which are dark purple or black, then the people in the village know it's time to harvest the water taro. And there are many other plants in the forest that are signals for what people should be doing in their gardens. So those we refer to as calendar plants. In other places, we've seen plants that are used as message plants. So, for example, a certain tribe might use one species of plant. They lay it at the doorstep of somebody, then they go run away, and they wait till the person to come out and see the message plant, and they know, oh, somebody's looking for me to give a message. So there are ways of communications that are plant-based. And these are things that we don't have in our culture, or maybe we had a long time ago and lost them. And they're still alive and living here in Vanuatu. And it's something that's absolutely worth preserving. And as Vanuatu takes its place among the nations of the world, it wants to be able to distinguish itself. It doesn't want to be another US or another China or another Japan. It wants to be Vanuatu. And the only way it can do that is to preserve these traditional practices. And the Custom School is a good way to help do that. Talem tangkiu long yufala evriwan, tangkiu long kakae we yufala i tekem i kam blong preperem. Kakae hemi wan samting we hemi gat spirit, hemi gat paoa long laef blong yumi. Long hom blong yumi i olwes gat kakae long kijin. Long garen blong yumi i mas gat kakae. An few days ago yumi bin tokbaot rispek. Misia Ian. Rispek ya hemi stat long hom, yu wokbaot long hem i go long garen blong yu. As yu stap putum kakae blong yu long graon, yu mas soem rispek long hem. Sapos yu no soem rispek long ples ya, in return bambae yu luk se hem tu bae i no rispektem yu. An ol mama, yumi save gud se taem we wan bebi i stat long fom insaed long bel blong yu, within that 2 wiks we bebi i stat long fom, kakae nao hemi mekem i gro, bae mama i jenisim kakae blong hem from hemi mas kakae raet kakae blong mekem se bebi bae hemi gro strong mo hemi gro helti. So ol mama, kakae hemi veri veri impoten, hemi pat blong laef blong yu mo mi. In a sense se witaot kakae yumi tu nating. Kakae hemi givim yumi eneji, kakae hemi givim yumi grot, kakae hemi mekem yumi strong, mo tu kakae hemi medisin. Taem we yu kakae sam kakae, ol abu oli stap balansem gud taet blong olgeta. Taem hemi kakae wan kakae, plante taem i harem se i afektem bodi blong hem, i hevi, bel blong hem i nogud, bae i swij of i kakae nara samting. Ol lif, ol frut i go wetem kakae we yumi stap planem, oli komplitim wan samting we hemi strong long laef blong yumi mo hemi impoten mo hemi gat valiu long hem. Yumi stap planem kakae long fulap sens samting. Yumi planem kakae blong yumi kakae, yumi planem kakae long ol seremonis blong yumi. Mo yumi gat sisen long evri kakae. Gat evri kakae i go long graon be i gat ol sisen blong hem. Yu no save putum tede, tumoro yu go havestem. No. Hemi gat limitesen blong hem. Olsem we elia toktok blong mi, mi talem finis se land, people and food, trifala samting ya oli gat ol rules and laws and structure we oli liv mo wokbaot long hem. And yumi nao ol man yumi stap handelem ol samting ya. Yumi bin tokbaot developmen. I gat tu kaen developmen. Wan we solwota i stap wasem i kam so, narawan we Lan hemi karem mo i stap givim long yumi we yumi laef long hem evri dei. Kakae hemi stap mekem yu strong, kakae hemi stap mekem, i stap komplitim laef blong yu long kastom. Yu no save pefomem wan kastom, yu karem buluk mo pig i kam witaot kakae. Nao kakae hemi stap komplitim evri seremoni blong yumi blong mekem se hemi hevi. I neva gat wan samting we yu stap pefomem wan bigfala kastom seremoni, an den man i kam stanap, i lukluk yu dekoretem gud wetem ol basket, ol mat, mo ol nara, ol kava an pig, witaot kakae. I no gat. From kakae hemi pat blong evri samting long laef. Mi mi wan fil woka we mi laekem tumas wok blong mi. An mi neva spel. Mi stap go tru long ol komuniti blong enkarejem ol mama blong kamaot long ases faea blong olgeta mo tekem ol gudfala save, tradisenal save blong olgeta i kam, mifala i serem, an den mifala i givim long ol yangfala blong mifala. An stating blong wokabaot blong mi bin had. Mi bin fesem fulap jalenj. Kastom blong mifala long Tanna, woman hemi no alao blong toktok. Hemia mi fesem bigwan. Bat i gat wei aot long evriting. Mi yusum famili blong mi, mi yusum hasban blong mi blong hemi save stretem rod blong mi long nakamal we mi save tokbaot ol samting ya. An taem we mi stap go tru long ol samting ya, hasban blong mi hemi mekem i posibol blong mi save toktok long nakamal. Jif hemi givim raet mi toktok long olgeta. An mi no sapraes blong luk se wanem we mi bin mekem, evri woman we oli pas long tijing blong mifala ol fil woka, oli kam antap bigwan. Oli stap enkarejem ol yangfala tu. Wiving i kam antap, kakae i kam antap, olgeta tu naoia oli tekemap wok, oli stat long prijim i go long ol yangfala mama blong mifala. An ol man tu oli stat blong tekem save we ol man oli sud pasem i go long ol yangfala boe, oli stap pasem i go. Mifala i mas rivaevem bak fulap samting, rivaevem bak ol wol blong haos, rivaevem bak wiving long bambu, aida long bambu o long kokonat lif o long pandanas, i gat fulap yet i stap. From ol olfala blong mifala oli bin wokabaot long stejes. Oli wokabaot long stejes an ol material we oli bin yusum i bin stap tu long ol stejes. Forests provide water, forests provide food, forests provide shelter. The cyclone house that the community built this week was all from forest products. Forests provide lessons for life. Walking through the forest, you can not help but feel humble about how diverse the animals, the plants, the quality of the air, and just the feeling you get when walking through the forest. Unfortunately, so many people who live in urban areas around the world suffer from something we call nature deficit disorder. It's actually a lack of interaction with nature, with forests, with oceans, with lands and seas, and the creatures that live within them. And we think, and we're sure, that by keeping forests intact, not only around the Pacific, but around the world, this will help future generations. So ol kakae ya oli helti. Ol kakae ya yumi yet yumi planem, yumi prosesem, yumi kakae. Be yu we yu stap kakae wan kakae we yu no save wea i kam, wea nao oli prosesem, i no nid blong yu kakae from yu no save nomo yu stap kakae. Be i gud blong yu kakae kakae we yu yet yu planem, yu yet yu klinim, yu yet go kasem oli yu prea long hem, and then yu putum, yu kukum, yu kakae. Hemia ol kakae we oli stap long tebol. Very good. I think I have two impressions. The first impression is the people of Vanuatu are remarkably knowledgeable about so many different things. They can build a house, they can cook food, they can go out into the forest and hunt, they can go out into the ocean and fish. You know, where I come from in the United States, people are very specialized. They only know how to do one or two things. If we need a house built, we have to go get somebody, hire them, pay money. But here, the people know how to do those things themselves. And yet, we see the beginnings of that specialization happening in Vanuatu. And so what the Custom School helped to demonstrate was that people can start teaching each other the kinds of skills that their fathers and grandfathers and grandmothers knew, and preserve it, and not lose it, and be able to transmit it to their children and their grandchildren. Fes Custom School hemi bin successful, so lo tingting blo mi, lo aim blo Custom School, evritime i hostem wan samting, hemi kam, hemi mas be successful lo en blo hem. So ol mama oli glad, ol pikinini oli glad, komuniti i glad, nakamal tu hemi glad lo wanem we mi bin hostem. And oli laekem tumas mo oli wantem se no, hemi wan samting we hemi mas stap gohed nomo, bae i no mas stop. I had lelebet blo jusum hu bae hemi next host. Hemi had lelebet. Fulap filwaka oli bin kam. Fulap mama oli bin kam. Fulap impoten woman oli bin kam. Fulap jif oli bin kam. And then oli bin luk hao Custom School ia i bin sakses. Mo wan i se mi bae mi hostem, wan i se mi bae mi hostem, mi bae mi hostem. And then mi, mi lego i stap lo organizing committee o chairman blo Sakrau Custom School lo eria blo Yetukwei, blo hem nao hemi oli go sidaon wetem komiti blo hem secretly, and then bae oli kam givim stik faea lo whoever. So mi tu mi no save se hu, mi sek nomo chairman o main man bihaen lo organizing committee, hemi wokbaot i go, hemi handem ova i go lo Anti Numalin blo White Sand. So next host hemi White Sands. Meto, meto, wai meto, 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 wai meto, meto, wai meto. Hai rukenda uru machingo regenio, wai meto, meto, wai meto, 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 wai meto, meto, wai meto, hai rukenda uru machingo regenio. Meto, meto, wai meto, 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 wai meto, meto, wai meto. Hai rukenda uru machingo regenio, wai meto, meto, wai meto, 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 wai meto, meto, wai meto.